boni account no mahaikhe live balance phunuknani, boni account no mahaikhe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi, ED tubui thepadi. CBI enquiry khairidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangchak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khairidi si. Ang challenge khai si. Hingke tabuk ang sana naima khe hai se. Chwng MDC TTADC hapang bubagra netritwe sorkar oro chwng rule o phaimani yagulo. Sao TTADC hapangni netarok rang chao, rang chao. Rang si rohoya boron rang chanai sadi takhurok bukhurok. Rang si rohoya. Tini salary habya, MDC rokni salary habya ni obo important kok ya. Chwng credit card bai dena khlai phano, nijini bohok raphuru phano, chwng lukuni bagwi samung khlai tongo. Phiyaba oro chini ADC no administration no chalogwi tongnai chini kormochari rok. Tini ang haino borokni bo haino kwbangma borokni dena tongkhna. Family cholina nango borokni bo haino. Office o phaina bagwi borok gari kana nango, thokni dam rina nango, college ni fees rina nango, school ni fees rina nango. Tini borok fees payment khaimiya, baki dugan chamani rang rimiya, omo hai khe kwbangma jwngjalo kwlai tongo. Kwbangma mohai kormochari tini 5 tarik porjonto date wng thangkha, tini beton maya. Bo obostha o tongkhna. Bo obostha o tongkhna. Tini belai kheno wanao, belai kheno wanama singcha. O rajyo o je sorkar sason khai tongmani, bomo hai sorkar ang buji maya. Bo ki public ni bagwi de, na jonogoni bagwi de, naki tamo sak sakni bagwi de? ADC administration ki wanjwini administration da? Na kuno ekta ko phatar hani borokni administration da? Omo to chini Tiprasani administration ble. Kwbangma borok thwi kochokha, kwbangma borok langma rikha o ADC ni bagwi. Tini ADC songchawi je bekti ADC bisingo tongwi tini vote bachawi MLA montri wngwi tini o ADC ni bupha hinwi sai tongnai. Tini bahai khe nije ADC ni borok wngwi bo bahai khe tini rang kasui tonwi man. Obo kaisa belai kheno kaisa proshno bodok takhurok bukhurok. Uanamasingcha obo. Jatini bagwi kok salaio, dophani bagwi kok sao. Actual chini dopha jatirok biyang twi mwthangjaknai. Chini jati dopharok sabono asai tong, only ADC no asai tongo. Karon ADC bisingono chini bororok beshirbak tongo. Hingke tini o ADC no rang rohoya. Omo hai khlaiwi chini kormochari rokno hoirani, indirectly chini kormochari hoirani wngphano indirectly, directly chini Tiprasa hoirani. Karon i kormochari ni dara twi kwbangma nukhung, borokni nukhungo kebo hajira khai chanai tongo, rang maya hajira khlaima yagulo. Kebo tuition phwrwngnai master, rang maya time to time. Bobo to bazar chana nangnai, bobo to thangna nangnai bile. Ke takhurok bukhurok abono tabuk wansugwi naidi, bo obostha o choli tongkhana. Ke tini chwngno sao gari kaham kaham pai gurio, gari kaham kaham obo khlaio. Chwng ki corruption khlaiwi o jaga gari kaham kaham kai guri tong hai da? Lukuni bagwi samung tangna bagwi riska bai to tai elaka elaka hapung hatai kai guri maya. Thela gari bai to chwng hapung hatai thangwi guri bolong bising bising habwi thang maya. Au, lama kwrwi jora ma himkha, lama tongo tabuk. Himwi to nwng 5 bosor phano elaka cover khaimaya ble. Gari ma paio. Kintu bahai khe gari pai? Ei CIBIL score norno phunuka, EMI bai ma paijao. Loan nawi ma paio. Loan nawi. Thok dama porjonto loan nawi thok ma dao takhurok bukhurok. Bono ADC administration o chwng jara tabuk tong tongnai rokno kwlai tete khe blame khaio, rang chao, hai khaio, corruption khaio. Kintuba ang sana muchugo, ang tini ready tongo, ani je je account tongmani obono audit khairinani, social audit khairinani. Kunu neta omo hai todo tong, boni account no omo hai khe live balance phunuknani, boni account no mahaikhe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi ED tubui thepadi. CBI enquiry khairidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tongkha, bwswk rangchak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khairidi hai si. Ang challenge khai hai si. Kintu emon kuno neta tabo bortomano todo tong. Je nijeni account no live haikhe balance phunuknani, social audit khainani hai khomota todo tong sadi hai se. Tini ang gari ma phalsinai. Nangya omo hai gari. EMI bai namani gari nangliya hai se ang. Kaya gari. Himwi no ongkhor phiyonai hai se. Age jebabe chwng himwi andolon khaikha, himwi no andolon khaiphinai, himwi no lukuni nogo thangphiyonai. Chwng himwi himwi no sara Tripura berai phinai hai se. Berainai. Lukuni sarte, jonogonni sarte chwng ma khlainai. Tang khlaiya tongnai? Chwng ki achugwi tongnai? Jati dophano chwng kok rijak. Chwng jati dophano kok rijak. Chwng phiyoknai, jati dophani bagwi samung tangnai hinwi chwng kok rijak. Chwng swmai tangjak. Muito tongo. 2010-11 ni simi chwng bumhai khe kosto khlai phaikha. Chwng bumhai khe samung tang phaikha. Nijini nukhungo mairang kwrwi twtwi porjonto buino mai charikha. Nijini nukhungo nok porjonto tangmaya, tabuk ang nok tangwi tongo. Bumhai khe nok tangwi ma tong, abo phunukgano tei 2 din pore. Ang tabuk ani cheraini abo suyako, ang kutuli maya kaham khe aboni bagwi phunukmaya, kintu phunuknai ang nok bumhai khe tang tong. 5 bosor pore ang tini ani nukhungno nijini yak bai ang halapmani ek chala tin wa bai, wa bom bai. 2-3 din age ang tin ma burikha. Karon wa manthokliya. Jotono rubber kaibaikha. Wa manthuyani karone nukhung halamnani wa kwrwikha. Mistri naharwi, bondon rang naharwi, self help group ni rang naharwi, amani GPF ni rang naharwi nukhung ma bukha. Mistri naharwi, Telemurani mistri. Ani a kuthanok norok jotono nukhuna, thangnai o viral bo kisa wngjak. Hothat khai chini khoroksa media person phaiwi bo phunugwi riwi ang bo lachima hai no wngkha. Karon ang phunukna muchung yang tongmani ani omo hai situation condition no. Bo tini hai khe phunugwi ang lachimani bisingtwi phano omo hai viral wng thangkha. Bono takhurok bukhurok kok sana kwlai, blame khaina kwlai. Kintu bar manjaknani, manjagwi naigadi, a manjagwi abono hojom khainani abo kwlai hai se. Kaje ang tini tai kaisa live video bisingtwi sana muchungo. Ani khungsa gari tongo, EMI bai paimani. A EMI rok ang time to time sui maliya. A gari no ang phalwi ma risinai. Ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khairinani, social audit khairinani. Kuno neta omo hai todo tong. Boni account no omo hai khe live balance phunuknani, boni account no omo hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi ED tubui thepadi. CBI enquiry khairidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangchak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khairidi hai se. Ang challenge khai hai se. Tabuk ang sana naima khe hai se. Chwng MDC, TTAADC hapang Bubagra netritwe sorkar oro chwng rule o phaimani yagulo. Sao TTAADC hapangni netarok rang chao, rang chao. Rang si rohoya, boron rang chanai sadi takhuk. Rang si rohoya. Tini salary habya, MDC rokni salary habya na bo important kok ya. Chwng credit card bai dena khlai phano, nijini bohok raphuru phano, chwng lukuni bagwi samung khlai tongo. Phiyaba oro chini ADC no administration no chalogwi tongnai chini kormochari rok. Tini ang haino borokni bo haino kwbangma borokni dena tongkhna. Family cholina nango borokni bo haino. Office o phaina bagwi borok gari kana nango, thokni dam rina nango. College ni fees rina nango, school ni fees rina nango. Tini borok fees payment khaimaya, baki dugan chamani rang rimaya, omo hai khe kwbangma jwngjalo kwlai tongo. Kwbangma omo hai kormochari tini 5 tarik porjonto date wng thangkha, tini beton maya. Bo obostha o tongkha. Bo obostha o tongkha. Tini Belai kheno uanao, belai kheno uanama singcha. O rajyo o je sorkar sason khai tongmani, bomo hai sorkar ang buji maya. Bo ki public ni bagwi de, na jonogonni bagwi de, naki tamo sak sakni bagwi de? ADC administration ki wanjwini administration da? Na kuno ekta oko phatar hani borokni administration da? Omo to chini Tiprasani administration bwle. Kwbangma borok thwi kochokha, kwbangma borok langma rikha o ADC ni bagwi. Tini ADC songchawi je bekti ADC bisingo tongwi tini vote bachawi MLA montri wngwi tini o ADC ni bupha hinwi sai tongnai. Tini bahai khe nije ADC ni borok wngwi bo bahai khe tini rang kasui tongwi man? Obo kaisa belai kheno kaisa proshno bodok takhuk. Uanamasingcha obo. Jatini bagwi kok salaio, dophani bagwi kok sao. Actual chini dopha jatirok biyang twi mwthangjaknai. Chini jati dopharok sabono asai tong? Only ADC no asai tongo. Karon ADC bisingono chini bororok beshirbhag tongo. Khe tini o ADC no rang rok wngya. Omo hai khlaiwi chini kormochari rokno hoirani, indirectly chini kormochari hoirani wngphano indirectly, directly chini Tiprasa hoirani. Karon i kormochari ni dara twi kwbangma nukhung, borokni nukhungo kebo hajira khai chanai tongo, rang maya hajira khlaima yagulo. Kebo tuition phwrwngnai master, rang maya time to time. Bobo to bazar chana nangnai, bobo to thangna nangnai bwle. Khe takhurok bukhurok abono tabuk uansugwi naidi, bo obostha o choli tongkhana. Khe tini chwngno sao gari kaham kaham pai gurio, gari kaham kaham obo khlaio. Chwng ki corruption khlaiwi o jaga gari kaham kaham kai guri tong khe da? Lukuni bagwi samung tangna bagwi riska bai to tai elaka elaka hapung hatai kai guri maya. Thela gari bai to chwng hapung hatai thangwi guri bolong bising bising habwi thang maya. Au, lama kwrwi jora ma himkha, lama tongo tabuk. Himwi to nwng 5 bosor phano elaka cover khai maya bwle. Gari ma paio. Kintu bahai khe gari pai? Ei CIBIL score norokno phunukha. EMI bai ma paijago. Loan nawi ma paio. Loan nawi. Thok dama porjonto loan nawi thok ma dao takhurok bukhurok. Bono ADC administration o chwng jara tabuk tong tongnai rokno kwlai tete khe blame khaio, rang chao, hai khaio, corruption khaio. Kintuba ang sana muchugo, ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kunu neta omo hai dodo tong. Buni account no hai khe live balance phunuknani, buni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi dai, ang challenge khaidi. Kintu emon kunu neta tabo bortomano dodo tong. Je nijeni account no live hai khe balance phunuknani, social audit khainani hai khomota dodo tong sa dai. Tini ang gari ma phalsinai. Nangya amhai gari. EMI bai namani gari nangliya haise. Kaya gari. Himwi no ongkhor phio hai. Age jebabe chwng himwi andolon khaikha, himwi no andolon khaikinai, himwi no lukuni nogo thang phio hai. Chwng himwi himwi no sara Tripura berai phinai haise. Berainai. Lukuni sarte, jonogonni sarte chwng ma khlainai. Tang khlaiya tongnai? Chwng ki achugwi tongnai? Jati dophano chwng kok rijak. Chwng jati dophano kok rijak. Chwng phiyoknai, jati dophani bagwi samung tangnai hinwi chwng kok rijak. Chwng swmai tangjak. Muito tongo. 2010-11 ni simi chwng bumhai khe kosto khlai phaikha. Chwng bumhai khe samung tang phaikha. Nijini nukhungo mairang kwrwi twtwi kosto buino mai charikha. Nijini nukhungo nok porjonto tangmaya, tabuk ang nok tangwi tongo. Bumhai khe nok tangwi ma tong, abo phunukgani tei buitin tong. Ang tabuk ani cheraini abo siyako ang kutuli maya kha, khe ang bagwi phunukmaya, kintu phunuknai ang nok phunuknai tang. 5 bosor pore ang tini ani nukhungno nijini yak bai ang halapmani ek chala tin wa bai, wa bom bai. 2-3 din age ang tin ma bui. Karon wa manthokliya, jotono rubber kaibaikha. Wa manthokya ni karone nukhung halamnani wa kwrwikha. Mistri naharwi, bondon rang naharwi, self help group ni rang naharwi, amani GPF ni rang naharwi nukhung ma bukha, mistri naharwi, Telemurani mistri. Ani a kotha nok norok jotono nukkhna, thangnai o viral bo kisa wngjak. Hothat khai chini khoroksa media person phaiwi bo phunugwi riwi ang bo lachima hai no wngkha. Karon ang phunukna muchungya wng tongmani ani omo hai situation condition no. Bo tini hai khe phunugwi ang lachimani bisingtwi phano omo hai viral wng thangkha. Bono takhurok bukhurok kok sana kwlai, blame khaina kwlai, kintu bar manjaknani, manjagwi naigadi, a manjagwi abono hojom khainani abo kwlai hai se. Kajei ang tini tai kaisa live video ni bisingtwi sana muchungo. Ani khungsa gari tongo, EMI bai paimani. A EMI rok ang time to time sui maliya. A gari no ang phalwi ma risinai. Ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kunu neta omo hai todo tong. Boni account no omo hai khe live balance phunuknani, boni account no omo hai khe live lukuno phunuknani. Social audit khainani. Tubudi. ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account twi ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi dai. Ang challenge khaidi. Tabuk ang sana naima khe hai se. Chwng MDC, TTAADC hapang Bubagra netritwe sorkar oro chwng rule o phaimani yagulo. Sao TTAADC hapangni netarok rang chao, rang chao. Rang si rohoya, boron rang chanai sari takhurok. Rang si rohoya. Tini salary habya, MDC rokni salary habya ni obo important kok ya. Chwng credit card bai dena khlai phano, nijini bohok raphuru phano, chwng lukuni bagwi samung khlai tongo. Phiyaba oro chini ADC no administration no chalogwi tongnai chini kormochari rok. Tini ang haino borokni bo haino kwbangma borokni dena tongkhna. Family cholina nango borokni bo haino. Office o phaina bagwi borok gari kana nango, thokni dam rina nango, college ni fees rina nango, school ni fees rina nango. Tini borok fees payment khai maya, baki dugan chamani rang ri maya, omo hai khe kwbangma jwngjalo kwlai tongo. Kwbangma omo hai kormochari tini 5 tarik porjonto date wng thangkha, tini beton maya. Bo obostha o tongkhna. Bo obostha o tongkhna. Tini belai kheno uanao, belai kheno uanama singcha. O rajyo o je sorkar sason khai tongmani, bomo hai sorkar ang buji maya. Bo ki public ni bagwi de, na jonogonni bagwi de, naki tamo sak sakni bagwi de? ADC administration ki wanjini administration da? Na kuno ekta oko phatar hani borokni administration da? Omo to chini Tiprasani administration bole. Kwbangma borok thwi kochokha, kwbangma borok langma rikha o ADC ni bagwi. Tini ADC songchawi je bekti ADC bisingo tongwi tini vote bachawi MLA montri wngwi tini o ADC ni bupha hinwi sai tongnai. Tini bahai khe nije ADC ni borok wngwi bo bahai khe tini rang kasui tongwi man. Obo kaisa belai kheno kaisa proshno bodok takhuk. Uanama singcha obo. Jatini bagwi kok salaio, dophani bagwi kok sao. Actual chini dopha jatirok biyang twi mwthangjaknai. Chini jati dopharok sabono asai tong, only ADC no asai tong. Karon ADC bisingono chini bororok besirbak tongo. Khe tini o ADC no rang rok ya. Omo hai khlaiwi chini kormochari rokno hoirani, indirectly chini kormochari hoirani wngphano indirectly, directly chini Tiprasa hoirani. Karon i kormochari ni dara twi kwbangma nukhung, borokni nukhungo kebo hajira khai chanai tongo, rang maya hajira khlaima yagulo. Kebo tuition phwrwngnai master rang maya time to time. Bobo to bazar chana nangnai, bobo to thangna nangnai bile. Ke takhurok bukhurok abono tabuk wansugwi naidi, bo obostha o choli tongkha na. Ke tini chwngno sao gari kaham kaham pai gurio, gari kaham kaham obo khlaio. Chwng ki corruption khlaiwi o jaga gari kaham kaham pai guri tong hida? Lukuni bagwi samung tangna bagwi riska bai to tai elaka elaka hapung hatai kai guri maya. Thela gari bai to chwng hapung hatai thangwi guri bolong bising bising habwi thang maya. Au, lama kwrwi jora ma himkha, lama tongo tabuk. Himwi to nwng 5 bosor phano elaka cover khai maya bwle. Gari ma paio. Kintu bahai khe gari pai? Ei CIBIL score norokno phunukha, EMI bai ma paijago. Loan nawi ma paio. Loan nawi. Thok tama pojonto loan nawi thok ma dao takhuk bukhurok. Bono ADC administration o chwng jara tabuk tong tongnai rokno kwlai tete khe blame khaio, rang chao, hai khaio, corruption khaio. Kintuba ang sana muchugo. Ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kunu neta omo hai todo tong. Buni account no hai khe live balance phunuknani, buni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi, ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi, ang challenge khaidi. Kintu emon kuno neta tabo bortomano todo tong je nijeni account no live hai khe balance phunuknani, social audit khainani hai khomota todo tong sa. Tini ang gari ma phalsinai. Nangya amhai gari. EMI bai namani gari nangliya haise. Kaya gari. Himwi no ongkhor phiyonai. Age jebabe chwng himwi andolon khaikha, himwi no andolon khaiphinai, himwi no lukuni nogo thangphiyonai. Chwng himwi himwi no sara Tripura berai phinai haise. Berainai. Lukuni sarte, jonogonni sarte chwng ma khlainai. Tang khlaiya tongnai? Chwng ki achugwi tongnai? Jati dophano chwng kok rijak. Chwng jati dophano kok rijak. Chwng phiyoknai, jati dophano bagwi samung tangnai hinwi chwng kok rijak. Chwng swmai tangjak. Muito tongo. 2010-11 ni simi chwng bumhai khe kosto khlai phaikha. Chwng bumhai khe samung tang phaikha. Nijini nukhungo mairang kwrwi twtwi pojonto buino mai charikha. Nijini nukhungo nok pojonto tangmaya, tabuk ang nok tangwi tongo. Bumhai khe nok tangwi ma tong, abo phunuk ang tei video. Ang tabuk ani cheraini abo suyako ang kutuli maya kangkhe ang bagwi phunukmaya kintu phunuknai ang nok bumhai khe tangwi. 5 bosor pore ang tini ani nukhungno nijini yak bai ang halapmani ek sala tin wa bai, wa bom bai. 2-3 din age ang tin ma buri. Karon wa manthokliya. Jotono rubber kaibaikha. Wa manthokya ni karone nukhung halamnani wa kwrwikha. Mistri naharwi, bondon rang naharwi, self help group ni rang naharwi, amani GPF ni rang naharwi, nukhung ma bukha, mistri naharwi, Telemura ni mistri. Ani a kuthanok norok jotono nukna, thangnai o viral bo kisa wngjak, hothat khai chini khoroksa media person phaiwi bo phunugwi riwi ang bo lachima hai no wngkha, karon ang phunukna muchung yang tongmani ani omo hai situation condition rokno. Bo tini hai khe phunugwi ang lachimani bisingtwi phano omo hai viral wng thangkha. Bono takhurok bukhurok kok sana kwlai, blame khaina kwlai, kintu bar manjaknani, manjagwi naikhe, a manjagwi abono hojom khainani abo kwlai khe. Kaje ang tini tai kaisa live video bisingtwi sana muchungo. Ani khungsa gari tongo, EMI bai paimani. A EMI rok ang time to time sui maliya. A gari no ang phalwi ma risinai. Ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khairinani, social audit khairinani. Kunu neta omo hai todo tong. Buni account no omo hai khe live balance phunuknani, buni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi, ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account twi ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bomo hai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong, bo kuna kuna o bwswk rang bujak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi, ang challenge khai rwsi. Tabuk ang sana naima khe hai se. Chwng MDC, TTAADC hapang bubagra netrite sorkar oro chwng rule o phaimani yagulo. Sao TTAADC hapangni netarok rang chao, rang chao. Rang si rohoya, boron rang chanai se tabuk. Rang si rohoya. Tini salary habya, MDC rokni salary habya ni obo important kok ya. Chwng credit card bai dena khlai phano, nijini bohok rahur phano, chwng lukuni bagwi samung khlai tongo. Phiyaba oro chini ADC no administration no chalogwi tongnai chini kormochari rok. Ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khairinani, social audit khairinani. Kunu neta omo hai dodo tong. Buni account no omo hai khe live balance phunuknani, buni account no omo hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account twi ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bomo hai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang bujak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi dai se. Ang challenge khai se. Tabuk ang sana naima khe hai se. Chwng MDC, TTAADC hapang bubagra netrite sorkar oro chwng rule o phaimani yagulo. Sao TTAADC hapangni netarok rang chao, rang chao. Rang si rohoya, boron rang chanai se tabuk. Rang si rohoya. Tini salary habya, MDC rokni salary habya ni obo important kok ya. Chwng credit card bai dena khlai phano, nijini bohok rahur phano, chwng lukuni bagwi samung khlai tongo. Phiyaba oro chini ADC no administration no chalogwi tongnai chini kormochari rok. Tini ang haino borokni bo haino kwbangma borokni dena tong khna. Family cholina nango borokni bo haino. Office o phaina bagwi borok gari kana nango, thongni dam rina nango, college ni fees rina nango, school ni fees rina nango. Tini borok fees payment khaimaya, baki dugan chamani rang rimaya, omo hai khe kwbangma jwngjalo kwlai tongo. Kwbangma omo hai kormochari tini 5 tarik porjonto date wng thaka tini beton paya. Bo obostha o tong khna. Bo obostha o tong khna. Tini belai kheno uanao, belai kheno uanama singcha. O rajyo o je sorkar sason khai tongmani, bomo hai sorkar ang buji maya. Bo ki public ni bagwi de, na jonogoni bagwi de, naki tamo sak sakni bagwi de? ADC administration ki wanjini administration da? Na kuno ekta ko phatar hani borokni administration da? Omo to chini Tiprasani administration ble. Kwbangma borok thwi kochok kha, kwbangma borok langma rikha o ADC ni bagwi. Tini ADC songchawi je bekti ADC bisingo tongwi, tini vote bachawi MLA montri wngwi, tini o ADC ni bupha hinwi sai tongnai. Tini bahai khe nije ADC ni borok wngwi bo bahai khe tini rang kasui tongwi man. Obo kaisa belai kheno kaisa proshno bodok takhuk. Uanama singcha obo. Jatini bagwi kok salaio, dophani bagwi kok sao. Actual chini dopha jatirok biyang twi mwthangjaknai. Chini jati dopharok sabono asai tong, only ADC no asai tongo. Karon ADC bisingono chini bororok besirbak tongo. Hingke tini o ADC no rang rok hoya. Omo hai khlaiwi chini kormochari rokno hoirani, indirectly chini kormochari hoirani wngphano indirectly, directly chini Tiprasa hoirani. Karon i kormochari ni dara twi kwbangma nukhung, borokni nukhungo kebo hajira khai chanai tongo, rang maya hajira khlaima yagulo. Kebo tuition phwrwngnai master, rang maya time to time. Bobo to bazar chana nangnai, bobo to thangna nangnai bile. Ke takhurok bukhurok abono tabuk uansugwi naidi, bo obostha o choli tongkhana. Ke tini chwngno sao gari kaham kaham pai gurio, gari kaham kaham obo khlaio. Chwng ki corruption khlaiwi o jaga gari kaham kaham kai guri tong khe da? Lukuni bagwi samung tangna bagwi riska bai to tai elaka elaka hapung hatai kai guri maya. Thela gari bai to chwng hapung hatai thangwi guri bolong bising bising habwi thang maya. Au, lama kwrwi jora ma himkha, lama tongo tabuk. Himwi to nwng 5 bosor phano elaka cover khaimaya le gari ma paio. Kintu bahai khe gari pai? Ei CIBIL score norokno phunukha, EMI bai ma paijago. Loan nawi ma paio. Loan nawi. Thok dama pojonto loan nawi thok ma dao takhurok bukhurok. Bono ADC administration o chwng jara tabuk tong tongnai rokno kwlai tete khe blame khaio, rang chao hai khaio, corruption khaio. Kintuba ang sana muchugo, ang tini ready tongo, ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kunu neta omo hai todo tong, buni account no hai khe live balance phunuknani, buni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi, ED thip, ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi, ang challenge khaidi. Kintu emon kuno neta tabo bortomano todo tong je nijeni account no live hai khe balance phunuknani, social audit khainani hai khomota todo tong sa je. Tini ang gari ma phalsinai. Nangya am hai gari. EMI bai namani gari nangliya hai se. Kaya gari. Himwi no ongkhor phiyonai hai se. Age jebabe chwng himwi andolon khaikha, himwi no andolon khaiphinai, himwi no lukuni nogo thangphiyonai. Chwng himwi himwi no sara Tripura berai phinai hai se. Berainai. Lukuni sarte, jonogonni sarte chwng ma khlainai. Tang khlaiya tongnai? Chwng ki achugwi tongnai? Jati dophano chwng kok rijak. Chwng jati dophano kok rijak. Chwng phiyoknai, jati dophani bagwi samung tangnai hinwi chwng kok rijak. Chwng swmai tangjak. Muito tongo. 2010-11 ni simi chwng bumhai khe kosto khlai phaikha. Chwng bumhai khe samung tang phaikha. Nijini nukhungo mairang kwrwi twtwi pojonto buino mai charikha. Nijini nukhungo nok pojonto tangmaya, tabuk ang nok tangwi tongo. Bumhai khe nok tangwi ma tong, abo kheno tei building tong. Ang tabuk ani cheraini abo suyako, ang kutulwi maya kangkhe aboni bagwi phunukmaya, kintu phunuknai ang nok bumhai khe tang. 5 bosor pore ang tini ani nukhungno nijini yak bai ang halapmani ek sala tin wa bai, wa bom bai. 2-3 din age ang tin ma burikha, karon wa manthokliya. Jotono rubber kaibaikha. Wa manthuyani karone nukhung halamnani wa kwrwikha. Mistri naharwi, bondon rang naharwi, self help group ni rang naharwi, amani GPF ni rang naharwi, nukhung ma bukha. Mistri naharwi, Telengurani mistri. Ani a kuthanok norok jotono nukna, thangnai viral bo kisa wngjak. Hothat khai chini khoroksa media person phaiwi bo phunugwi riwi ang bo lachima hai no wngkha. Karon ang phunukna muchung yang tongmani ani omo hai situation condition rokno bo tini hai khe phunugwi ang lachimani bisingtwi phano omo hai viral wng thangkha. Bono takhurok bukhurok kok sana kwlai, blame khaina kwlai, kintu bar manjaknani, manjagwi naigadi, a manjagwi abono hojom khainani abo kwlai hai se. Kaje ang tini tai kaisa live video ni bisingtwi sana muchungo. Ani khungsa gari tongo, EMI bai paimani. A EMI rok ang time to time sui maliya. A gari no ang phalwi ma risinai. Ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kunu neta omo hai todo tong. Buni account no hai khe live balance phunuknani, buni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi, ED thip, ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi, ang challenge khaidi. Tabuk ang sana naima khe hai se. Chwng MDC TTAADC hapang Bubagra netritwe sorkar oro chwng rule o phaimani yagulo sao TTAADC hapangni netarok rang chao, rang chao. Rang si rohoya, boroni rang chanai sadi takhurok. Rang si rohoya. Tini salary habya, MDC rokni salary habya na bo important kok ya. Chwng credit card bai dena khlai phano, nijini bohok raphuru phano, chwng lukuni bagwi samung khlai tongo. Phiyaba oro chini ADC no administration no chalogwi tongnai chini kormochari rok. Tini ang haino borokni bo haino kwbangma borokni dena tongkhna. Family cholina nango borokni bo haino. Office o phaina bagwi borok gari kana nango, thongni dam rina nango, college ni fees rina nango, school ni fees rina nango. Tini borok fees payment khaimaya, baki dugan chamani rang rimaya, omo hai khe kwbangma jwngjalo kwlai tongo. Kwbangma omo hai kormochari tini 5 tarik porjonto date wng thangkha, tini beton maya. O obostha o tongkha. O obostha o tongkha. Tini belai kheno uanao, belai kheno uanama singcha. O rajyo o je sorkar sason khai tongmani, bomo hai sorkar ang buji maya. Bo ki public ni bagwi de, na jonogonni bagwi de, naki tamo sak sakni bagwi de? ADC administration ki wanjini administration da? Na kuno ekta oko phatar hani borokni administration da? Omo to chini Tiprasani administration ble. Kwbangma borok thwi kochokha, kwbangma borok langma rikha o ADC ni bagwi. Tini ADC songchawi je bekti ADC bisingo tongwi, tini vote bachawi MLA montri wngwi, tini o ADC ni bupha hinwi sai tongnai. Tini bahai khe nije ADC ni borok wngwi bo bahai khe tini rang kasui toni man? Obo kaisa belai kheno kaisa proshno bodok takhurok bukhurok. Uanama singcha obo. Jatini bagwi kok salaio, dophani bagwi kok sao. Actual chini dopha jatirok biyang twi mwthangjaknai. Chini jati dopharok sabono asai tong? Only ADC no asai tongo. Karon ADC bisingono chini bororok besirbhag tongo. Khe tini o ADC no rang rohoya. Omo hai khlaiwi chini kormochari rokno hoirani, indirectly chini kormochari hoirani wngphano indirectly, directly chini Tiprasa hoirani. Karon i kormochari ni dara twi kwbangma nukhung, borokni nukhungo kebo hajira khai chanai tongo, rang maya hajira khlaima yagulo. Kebo tuition phwrwngnai master, rang maya time to time. Bobo to bazar chana nangnai, bobo to thangna nangnai ble. Takhurok bukhurok abono tabuk uansugwi naidi, bo obostha o choli tongkhana. Tini chwngno sao gari kaham kaham pai gurio, gari kaham kaham obo khlaio. Chwng ki corruption khlaiwi o jaga gari kaham kaham kai guri tong da? Lukuni bagwi samung tangna bagwi riska bai to tai elaka elaka hapung hatai kai guri maya. Thela gari bai to chwng hapung hatai thangwi guri bolong bising bising habwi thang maya. Au, lama kwrwi jora ma himkha. Lama tongo tabuk. Himwi to nwng 5 bosor phano elaka cover khaimaya ble. Gari ma paio. Kintu bahai khe gari pai? Ei CIBIL score norno phunukha. EMI bai ma paijao. Loan nawi ma paio. Loan nawi. Thok dama porjonto loan nawi thok ma dao takhurok bukhurok. Ke bono ADC administration o chwng jara tabuk tong tongnai rokno kwlai tete khe blame khaio, rang chao hai khaio, corruption khaio. Kintu ba ang sana muchugo, ang tini ready tongo, ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kuno neta omo hai todo tong, buni account no hai khe live balance phunuknani, buni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi ED thip, ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi dai si. Ang challenge khai bai si. Kintu emon kuno neta tabo bortomano todo tong je nijeni account no live hai khe balance phunuknani, social audit khainani khomota todo tong sadi hai se. Tini ang gari ma phalsinai. Nangya omo hai gari. EMI bai namani gari nangliya hai se. Kaya gari. Himwi no ongkhor phiyonai hai se. Age jebabe chwng himwi andolon khaikha, himwino andolon khaiphinai, himwino lukuni nogo thangphiyonai. Chwng himwi himwino sara Tripura berai phinai. Berainai, lukuni sarte, jonogonni sarte chwng ma khainai. Tang khlaiya tongnai? Chwng ki achugwi tongnai? Jati dophano chwng kok rijak. Chwng jati dophano kok rijak. Chwng phiyoknai, jati dophani bagwi samung tangnai hinwi chwng kok rijak, chwng swmai tangjak. Muito tongo, 2010-11 ni simi chwng bo hai khe kosto khlai phaikha, chwng bo hai khe samung tang phaikha. Nijini nukhungo mairang kwrwi twtwi porjonto buino mai charikha. Nijini nukhungo nok porjonto tangmaya, tabuk ang nok tangwi tongo. Bo hai khe nok tangwi ma tong, abo nokni tei building khe. Ang tabuk ani cheraini abo suyako ang kutulwi maya kaham khe, aboni bagwi phunukmaya, kintu phunuknai ang nok bo hai khe tang. 5 bosor pore ang tini ani nukhungno nijini yak bai ang halapmani ek chala tin wa bai, wa bom bai. 2-3 din age ang tin ma burikha. Karon wa manthokliya, jotono rubber kaibaikha. Wa manthokya ni karone nukhung halamnani wa kwrwikha. Mistri naharwi, bondon rang naharwi, self help group ni rang naharwi, amani GPF ni rang naharwi, nukhung ma bukha. Mistri naharwi, Telemura ni mistri. Ani a kothanok norok jotono nukhna. Thangnai o viral bo kisa wngjak. Hothat khai chini khoroksa media person phaiwi bo phunugwi riwi ang bo lachima hai no wngkha. Karon ang phunukna muchungya wng tongmani ani omo hai situation condition no. Bo tini hai khe phunugwi ang lachimani bisingtwi phano omo hai viral wng thangkha. Bono takhurok bukhurok kok sana kwlai, blame khaina kwlai, kintu bar manjaknani, manjagwi naigadi, a manjagwi abono hojom khainani abo kwlai hai se. Kaje ang tini tai kaisa live video bisingtwi sana muchungo, ani khungsa gari tongo, EMI bai paimani, a EMI rok ang time to time sui maliya, a gari no ang phalwi ma risinai. Ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khairinani, social audit khairinani. Kuno neta omo hai dodo tong. Boni account no omo hai khe live balance phunuknani, boni account no omo hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi, ED tubui thepadi. CBI enquiry khairidi ani account twi ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong, bo kuna kuna o bwswk rang rijak tong, phaidi CBI enquiry khairidi, ang challenge khaio se. Tabuk ang sana naima khe hai se. Chwng MDC, TTAADC hapang bubagra netritwe sorkar oro chwng rule o phaimani yagulo. Sao TTAADC hapangni netarok rang chao, rang chao. Rang si rohoya, boron rang chanai sari takhurok. Rang si rohoya. Tini salary habya, MDC rokni salary habya ni obo important kok ya. Chwng credit card bai dena khlai phano, nijini bohok raphuru phano, chwng lukuni bagwi samung khlai tongo. Phiyaba oro chini ADC no administration no chalogwi tongnai chini kormochari rok. Tini ang haino borokni bo haino kwbangma borokni dena tong khna. Family cholina nango borokni bo haino. Office o phaina bagwi borok gari kana nango, thokni dam rina nango, college ni fees rina nango, school ni fees rina nango. Tini borok fees payment khaimiya, baki dugan chamani rang rimiya, omo hai khe kwbangma jwngjalo kwlai tongo. Kwbangma omo hai kormochari tini 5 tarik porjonto date wng thangkha, tini beton maya. Bo obostha o tongkha. Bo obostha o tongkha. Tini belai kheno uanao, belai kheno uanama singcha. O rajyo o je sorkar sason khai tongmani, bomo hai sorkar ang buji maya. Bo ki public ni bagwi de, na jonogonni bagwi de, naki tamo sak sakni bagwi de? ADC administration ki wanjwini administration da? Na kuno ekta ko phatar hani borokni administration da? Omo to chini Tiprasani administration ble. Kwbangma borok thwi kochokha, kwbangma borok langma rikha o ADC ni bagwi. Tini ADC songchawi je bekti ADC bisingo tongwi tini vote bachawi MLA montri wngwi tini o ADC ni bupha hinwi sai tongnai. Tini bahai khe nije ADC ni borok wngwi bo bahai khe tini rang kasui tongwi man. Obo kaisa belai kheno kaisa proshno bothop takhuk. Uanamasingcha obo. Jatini bagwi kok salaio, dophani bagwi kok sao. Actual chini dopha jatirok biyang twi mwthangjaknai. Chini jati dopharok sabono asai tong? Only ADC no asai tong. Karon ADC bisingono chini bororok besirbak tongo. Khe tini o ADC no rang rohorya. Omo hai khlaiwi chini kormocharirokno hoirani, indirectly chini kormochari hoirani wngphano indirectly, directly chini Tiprasa hoirani. Karon i kormocharini dara twi kwbangma nukhung, borokni nukhungo kebo hajira khai chanai tongo, rang maya, hajira khlaima yagulo. Kebo tuition phwrwngnai master, rang maya time to time. Bobo to bazar chana nangnai, bobo to thangna nangnai bile. Takhurok bukhurok abono tabuk uansugwi naidi, bo obostha o choli tongkhana. Hingke tini chwngno sao gari kaham kaham pai gurio, gari kaham kaham obo khlaio. Chwng ki corruption khlaiwi o jaga gari kaham kaham kai guri tong khe da? Lukuni bagwi samung tangna bagwi riska bai to tai elaka elaka hapung hatai kai guri maya. Thela gari bai to chwng hapung hatai thangwi guri bolong bising bising habwi thang maya. Au, lama kwrwi jora ma himkha, lama tongo tabuk. Tini to nwng 5 bosor phano elaka cover khaimaya bwle, gari ma paio. Kintu bahai khe gari pai? Ei CIBIL score norokno phunukha, EMI bai ma paijago. Loan nawi ma paio. Loan nawi. Thok dama pojonto loan nawi thok ma dao takhurok bukhurok. Bono ADC administration o chwng jara tabuk tong tongnai rokno kwlai tete khe blame khaio, rang chao hai khaio, corruption khaio. Kintuba ang sana muchugo, ang tini ready tongo, ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kunu neta omo hai todo tong. Boni account no hai khe live balance phunuknani, boni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi ED thip, ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangchak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi dai, ang challenge khaidi. Kintu emon kuno neta tabuk bortomano todo tong je nijeni account no live hai khe balance phunuknani, social audit khainani hai khomota todo tong sa je. Tini ang gari ma phalsinai. Nangya omo hai gari. EMI bai namani gari nangliya hai se. Kaya gari. Himwi no ongkhor phiyonai hai se. Age jebabe chwng himwi andolon khaikha, himwi no andolon khaiphinai, himwi no lukuni nogo thang phiyonai. Chwng himwi himwi no sara Tripura berai phinai hai se. Berainai, lukuni sarte, jonogonni sarte chwng ma khlainai. Tang khlaiya tongnai? Chwng ki achugwi tongnai? Jati dopharokno chwng pok rijak. Chwng jati dophano pok rijak. Chwng phiyoknai, jati dophani bagwi samung tangnai hinwi chwng pok rijak. Chwng swmai tangjak. Muito tongo. 2010-11 ni simi chwng bumhai khe kosto khlai phaikha. Chwng bumhai khe samung tang phaikha. Nijini nukhungo mairang kwrwi twtwi pojonto buino mai charikha. Nijini nukhungo nok pojonto tangmaya, tabuk ang nok tangwi tongo. Bumhai khe nok tangwi ma tong, abo phunukgano tei bini. Ang tabuk ani cheraini abo suyako, ang putuli maya kangkhe aboni bagwi phunukmaya, kintu phunuknai ang nok bumhai khe tang. 5 bosor pore ang tini ani nukhungno nijini yak bai ang halapmani ek chala tin wa bai, wa bom bai. 2-3 din age ang tin ma buri, karon wa manthokliya, jotono rubber kaibaikha. Wa manthokya ni karone nukhung halamnani wa kwrwikha. Mistri naharwi, bondon rang naharwi, self help group ni rang naharwi, amani GPF ni rang naharwi, nukhung ma bukha, mistri naharwi Telemura ni mistri. Ani a kotha nok norok joto nukna, thangnai o viral bo kisa wngjak. Hothat khai chini khoroksa media person phaiwi bo phunugwi riwi ang bo lachima hai no wngkha. Karon ang phunukna muchung yang tongmani ani omo hai situation condition no bo tini hai khe phunugwi ang lachimani bisingtwi phano omo hai viral wng thangkha. Bono takhurok bukhurok kok sana kwlai, blame khaina kwlai, kintu bar manjaknani, manjagwi naigadi, a manjagwi abono hojom khainani abo kwlai hai se. Kaje ang tini tai kaisa live video bisingtwi sana muchungo. Ani khungsa gari tongo, EMI bai paimani. A EMI rok ang time to time sui maliya. A gari no ang phalwi ma risinai. Ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khairinani, social audit khairinani. Kunu neta omo hai todo tong. Buni account no omo hai khe live balance phunuknani, buni account no omo hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi. ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi, ang challenge khaidi. Tabuk ang sana naima khe hai se. Chwng MDC TTAADC hapang bubagra netritwe sorkar oro chwng rule o phaimani yagulo. Sao TTAADC hapangni netarok rang chao, rang chao. Rang si rohoya boron rang chanai se takhurok. Rang si rohoya. Tini salary habya, MDC rokni salary habya ni obo important kok ya. Chwng credit card bai dena khlai phano, nijini bohok raphuru phano chwng lukuni bagwi samung khlai tongo. Phiyaba oro chini ADC no administration no chalogwi tongnai chini kormochari rok. Tini ang haino borokni bo haino kwbangma borokni dena tongkhna. Family cholina nango borokni bo haino. Office o phaina bagwi borok gari kana nango, thongni dam rina nango. College ni fees rina nango, school ni fees rina nango. Tini borok fees payment khaimiya, baki dugan chamani rang rimiya, omo hai khe kwbangma jwngjalo kwlai tongo. Kwbangma omo hai kormochari tini 5 tarik porjonto date wng thaka tini beton maya. Bo obostha o tongkhna. Bo obostha o tongkhna. Tini belai kheno uanao, belai kheno uanama singcha. O rajyo o je sorkar sason khai tongmani, bomo hai sorkar ang buji maya. Bo ki public ni bagwi de, na jonogonni bagwi de, naki tamo sak sakni bagwi de? ADC administration ki wanjwini administration da? Na kuno ekta oko phatar hani borokni administration da? Omo to chini Tiprasani administration ble. Kwbangma borok thwi kochok kha, kwbangma borok langma rikha o ADC ni bagwi. Tini ADC songchawi je bekti ADC bisingo tongwi, tini vote bachawi MLA montri wngwi, tini o ADC ni bupha hinwi sai tongnai. Tini bahai khe nije ADC ni borok wngwi bo bahai khe tini rang kasui tongwi man. Obo kaisa belai kheno kaisa proshno mulok takhuk. Uanama singcha obo. Jatini bagwi kok salaio, dophani bagwi kok sao. Actual chini dopha jatirok biyang twi mwthangjaknai. Chini jati dopharok sabono asai tong, only ADC no asai tongo. Karon ADC bisingono chini bororok bisirbak tongo. Tini o ADC no rang rok hoya. Omo hai khlaiwi chini kormochari rokno hoirani, indirectly chini kormochari hoirani wngphano indirectly, directly chini Tiprasa hoirani. Karon i kormochari ni dara twi kwbangma nukhung, borokni nukhungo kebo hajira khai chanai tongo, rang maya hajira khlaima yagulo. Kebo tuition phwrwngnai master, rang maya time to time. Bobo to bazar chana nangnai, bobo to thangna nangnai bile. Takhurok bukhurok abono tabuk uansugwi naidi, bo obostha o choli tongkhana. Hwnkhe tini chwngno sao gari kaham kaham pai guri o, gari kaham kaham obo khlai. Chwng ki corruption khlaiwi o jaga gari kaham kaham kai guri tongwi da? Lukuni bagwi samung tangna bagwi Riska bai to tai elaka elaka hapung hatai kai guri maya. Thela gari bai to chwng hapung hatai thangwi guri bolong bising bising habwi thang maya. Au, lama kwrwi jora ma himkha, lama tongo tabuk. Himwi to nwng 5 bosor phano elaka cover khaimaya bwle. Gari ma paio. Kintu bahai khe gari pai? Ei CIBIL score norokno phunukha, EMI bai ma paijao. Loan nawi ma paio. Loan nawi. Thok dama pojonto loan nawi thok ma dao takhurok bukhurok. Bono ADC administration o chwng jara tabuk tong tongnai rokno kwlai tete khe blame khaio, rang chao, hai khaio, corruption khaio. Kintuba ang sana muchugo, ang tini ready tongo, ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kunu neta omo hai dodo tong. Buni account no hai khe live balance phunuknani, buni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account twi ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi dai, ang challenge khaidi. Kintu emon kunu neta tabuk bortomano dodo tong. Je nijeni account no live hai khe balance phunuknani, social audit khainani hai khomota todo tong sadi hai se. Tini ang gari ma phalsinai. Nangya omo hai gari. EMI bai namani gari nangliya hai se ang. Kaya gari. Himwi no ongkhor phirnai. Age jebabe chwng himwi andolon khaikha, himwi no andolon khaiphinai, himwi no lukuni nogo thangphinai. Chwng himwi himwi no sara Tripura berai phinai. Berainai. Lukuni sarte, jonogonni sarte chwng ma khlainai. Tang khlaiya tongnai? Chwng ki achugwi tongnai? Jati dophano chwng kok rijak. Chwng jati dophano kok rijak. Chwng phiyoknai, jati dophani bagwi samung tangnai hwnwi chwng kok rijak. Chwng swmai tangjak. Muito tongo. 2010-11 ni simi chwng bumhai khe kosto khlai phaikha. Chwng bumhai khe samung tang phaikha. Nijini nukhungo mairang kwrwi twtwi pojonto buino mai charikha. Nijini nukhungo nok pojonto tangmaya, tabuk ang nok tangwi tongo. Bumhai khe nok tangwi ma tong, abo phunukang khe 2 din pore. Ang tabuk ani cheraini abuk suyako ang putuli maya kaham khe ang bagwi phunukmaya, kintu phunuknai ang nok bumhai khe tang tong. 5 bosor pore ang tini ani nukhungno nijini yak bai ang halapmani ek chala tin wa bai, wa bom bai. 2-3 din age ang tin ma buri. Karon wa manthokliya, jotono rubber kaibai kha. Wa manthokya ni karone nukhung halapnani wa kwrwi kha. Mistri naharwi, bondon rang naharwi, self help group ni rang naharwi, amani GPF ni rang naharwi nukhung ma bukha. Mistri naharwi, Telemurani mistri. Ani a kothanok norok jotono nukna, thangnai o viral bo kisa wngjak. Hothat khai chini khoroksa media person phaiwi bo phunugwi riwi ang bo lachima hai no wngkha. Karon ang phunukna muchungya wng tongmani ani omo hai situation condition rokno. Bo tini hai khe phunugwi ang lachimani bisingtwi phano omo hai viral wng thangkha. Bono takhurok bukhurok kok sana kwlai, blame khaina kwlai, kintu bar manjaknani, manjagwi naikhe, a manjagwi abono hojom khainani abo kwlai hai se. Kaje ang tini tai kaisa live video ni bisingtwi sana muchungo. Ani khungsa gari tongo, EMI bai paimani. A EMI rok ang time to time sui maliya. A gari no ang phalwi ma risinai. Ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kunu neta omo hai dodo tong. Buni account no hai khe live balance phunuknani, buni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account twi ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rangjak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi dai, ang challenge khaidi. Tabuk ang sana naima khe hai se. Chwng MDC, TTAADC hapang, Bubagra netritwe sorkar oro chwng rule o phaimani yagulo. Sao TTADC haphangni netarok rang chao, rang chao. Rang si rohoya, boron rang chanai sadi takhurok bukhurok. Rang si rohoya. Tini salary habya, MDC rokni salary habya ni obo important kok ya. Chwng credit card bai dena khlai phano, nijini bohok rabrwi phano, chwng lukuni bagwi samung khlai tongo. Phiyaba oro chini ADC no administration no chalogwi tongnai chini kormochari rok. Tini ang haino borokni bo haino kwbangma borokni dena tongkhna. Family cholina nango borokni bo haino. Office o phaina bagwi borok gari kana nango, thongni dam rina nango, college ni fees rina nango, school ni fees rina nango. Tini borok fees payment khai miya, baki dugan chamani rang ri miya, omo hai khe kwbangma jwngjalo kwlai tongo. Kwbangma omo hai kormochari tini 5 tarik porjonto date wng thaka tini beton maya. Bo obostha o tongkha. Bo obostha o tongkha. Tini belai kheno uanao, belai kheno uanama singcha. O rajyo o je sorkar sason khai tongmani, bomo hai sorkar ang buji maya. Bo ki public ni bagwi de, na jonogonni bagwi de, naki tamo sak sakni bagwi de? ADC administration ki wanjwini administration da? Na kuno ekta ko phatar hani borokni administration da? Omo chini Tiprasani administration bole. Kwbangma borok thwi kochokha, kwbangma borok langma rikha o ADC ni bagwi. Tini ADC songchawi je bekti ADC bisingo tongwi, tini vote bachawi MLA montri wngwi, tini o ADC ni bupha hinwi sai tongnai. Tini bahai khe nije ADC ni borok wngwi bo bahai khe tini rang kasui tongwi man. Obo kaisa belai kheno kaisa proshno buthok kha. Uanama singcha obo. Jatini bagwi kok salaio, dophani bagwi kok sao. Actual chini dopha jatirok biyang twi mwthangjaknai. Chini jati dopharok sabono asai tong, only ADC no asai tongo. Karon ADC bisingono chini bororok beshirbhag tongo. Tini o ADC no rang rok ya. Omo hai khlaiwi chini kormochari rokno hoirani, indirectly chini kormochari hoirani wngphano indirectly, directly chini Tiprasa hoirani. Karon i kormochari ni dara twi kwbangma nukhung, borokni nukhungo kebo hajira khai chanai tongo, rang maya hajira khlaima yagulo. Kebo tuition phwrwngnai master, rang maya time to time. Bobo to bazar chana nangnai, bobo to thangna nangnai bile. Takhurok bukhurok abono tabuk uansugwi naidi. Bo obostha o choli tongkhana. Khe tini chwngno sao gari kaham kaham pai porio, gari kaham kaham obo khlaio. Chwng ki corruption khlaiwi o jaga gari kaham kaham kai pori tong khaida? Lukuni bagwi samung tangna bagwi riska bai to tai elaka elaka hapung hatai kai pori maya. Thela gari bai to chwng hapung hatai thangwi guri bolong bising bising habwi thang maya. Au, lama kwrwi jora ma himkha, lama tongo tabuk. Himwi to nwng 5 bosor phano elaka cover khai maya bwle. Gari ma paio. Kintu bahai khe gari pai? Ei CIBIL score norno phunukha, EMI bai ma paijao. Loan nawi ma paio. Loan nawi. Thok dama porjonto loan nawi thok ma dao takhurok bukhurok. Bono ADC administration o chwng jara tabuk tong tongnai rokno kwlai te te khe blame khaio, rang chao hai khaio corruption. Kintu ba ang sana muchugo, ang tini ready tongo. Ani je je account tongmani obono audit khainani, social audit khainani. Kunu neta omo hai dodo tong. Buni account no hai khe live balance phunuknani, buni account no hai khe live lukuno phunuknani, social audit khainani. Tubudi ED tubui thepadi. CBI enquiry khaidi ani account tei ani bwswk property tong, bwswk rang tong, bumhai tamo khlai tong, tamo pai tong, bwswk rang jak tong. Bo kuna kuna o bwswk rang huijak tong. Phaidi CBI enquiry khaidi dai, ang challenge khai bai. Kintu emon kuno neta tabo bortomano dodo tong je nijeni account no live hai khe balance phunuknani, social audit khainani no hai khomota dodo tong sadi hai se. Tini ang gari ma phalsinai. Nangya omo hai gari. EMI bai namani gari nangliya hai se, kaya gari himwi no ongkhor phiyonai. Age jebabe chwng himwi andolon khaikha, himwi no andolon khaiphinai, himwi no lukuni nogo thangphiyonai. Chwng himwi himwi no sara Tripura berai phinai. Berainai, lukuni sarte, jonogonni sarte chwng ma khlainai. Tang khlaiya tongnai? Chwng ki achugwi tongnai? Jati dopharokno chwng kok rijak. Chwng jati dophano kok rijak. Chwng phiyoknai, jati dophani bagwi samung tangnai hinwi chwng kok rijak. Chwng swmai tangjak. Muito tongo. 2010-11 ni simi chwng bo hai khe kosto khlai phaikha. Chwng bo hai khe samung tang phaikha. Nijini nukhungo mairang kwrwi twtwi porjonto buino mai charikha. Nijini nukhungo nok porjonto tangmaya, tabuk ang nok tangwi tongo. Bo hai khe nok tangwi ma tong, abo phunukgano tei twi twi. Ang tabuk ani cheraini abo suyako ang kutuli maya kaham khe aboni bagwi phunukmaya, kintu phunuknai ang nok bo hai khe tang tong. 5 bosor pore ang tini ani nukhungno nijini yak bai ang halapmani ek chala tin wa bai, wa bom bai.